Jangan sekali-kali kamu bertutur dengan barang yang kamu benci. Bék sagai-sagai tapeugah lé geutanyoe atra nyang hana galak teuh. Pakon? Karena terkadang-kadang lidah geutanyoe berbicara tentang sesuatu. Fayakunu, maka sesuatu nyan akan terjadi. Nah, tapeugah atra nyang hana galak teuh. Na nyang kadang-kadang atra nyang tapeugah nyan terjadi. Até ka terjadi peue sama dengan ka terjadi atra nyang hana tagalak. Gara-gara tapeugah-peugah. Haba nyan doa. Nah, meuseu ureuëng biasa, peugah-peugah gét, peugah-peugah gét. Peugah-peugah beurasi, ramé-ramé ureuëng kheun jeuet keu doa. Ramé-ramé ureuëng kheun mustajabah. Meunyoe ureuëng chik ngon gurée nyan, tika pasti. Geuyue nyang ureuëng chik ka han bi kheun-kheun dak barangkaban buet, han bi kheun-kheun keu aneuëk nyang kata-kata nyang hana gét. Sabab nyan atra nyang takheun lé geutanyoe nyan doa. Paléh sit atra ka nyoe, bék takheun-kheun paléh. Ya, paléh nyang keunan paléh droe, nyang takheun-kheun paléh takot tu nyan atra tameudoa geutanyoe paléh. Walaupun paléh meutuwah tu. Nah, nah, meutuwah jroh gét. Ya. Nyang meunan muphom deh. La tantiqanna bima karihta farubbama nataqal lisanu bihadisin fayakunu. Jangan sekali-kali kamu bertutur dengan sesuatu yang kamu benci, karena terkadang-kadang bertutur oleh lidah dengan sesuatu kejadian, maka terjadi ia. Ya, maka diperdapatkan akannya kejadian.